Ebenezer, woyra wò le afi ke wòlea? Biblia be, Ke gbɔxwe Israelviwo la ɖu Filipsotɔwo dzia, Samuel do gbe ɖa ne Mawu ye wòsa vɔ nɛ. Eye ko woyi ahua dzia, Israelviwo kpɔ dziɖuɖu. Eye Samuel kɔ kpe kɔ ɖi ɖo funua, ye woŋlɔ ɖe edzi be Ebenezer, ke gɔmee le nyi be kaka sɔ ne fifia Yehowa ɖu dzi na mí. Ahonu ke molo to, ŋkpe ke le dziwò, ye woɖi koko na amewo egbea. Afi ɖe kpe ko wòle ye wòle kpɔm. Mawu nye neɖu dzi nɔ le afi ke wòle. To nam le aƒea me be Ebenezer. Nukpɔlawo le Avenɔ TV míedo wezɔ na mi va Avenɔ TV le gaƒoƒo ya me. Leke nye miaƒe aƒewo me? Leke nye miaƒe dɔwɔƒewo le egbe ŋkekea me? Leke miekɔ yi miaƒe asigbewoe? Mída akpe na Mawu dzi kple anyigba Wɔla, elabe ekplɔ mí yi míaƒe teƒewoe, míaƒe gbe sia gbe bolodziƒee, eye wògakplɔ mí gagbɔe. Mina míada akpe na Mawu, elabena eƒe dɔme nyo, eye eƒe amenuveve li tegbee. Nu gbagbe ɖe sia ɖe negblɔ be, Eƒe dɔme nyo, eye eƒe amenuveve li tegbee. Nukpɔlawo, ŋkɔnyee nye Set, enyo nam kɔkutsi katã. Kpuie ko nàte ŋu ayɔ be tɔɖia. Wɔ ale be yewoa megaɖo wò aƒe me, megaɖo fi sia fi ke nèle, wò mobile phone dzi, wò ame yi ke nye kpɔm le Facebook le gaƒoƒo ya hã me. Meɖo wò aƒe me be míagaɖo dze kpui aɖe kple Prophet Foli, ame yi nyi kpli mí nɔ aƒea me kɔsiɖa yi va yia, míenɔ aƒea me. Ye le ayi ɖɔ dzi afi sia fia, mí efie nu geɖe ku ɖe ale amegbetɔ dzɔe ŋu. Nyitsɔ ma menɔ nane me ɖem be wodzi ame aɖe le ŋkeke aɖe kokoko. Ne menye dzo ɖa oa, bla ɖae, ne menye bla ɖa oa, ku ɖae, ne menye ku ɖa oa, yawo ɖae, ne menye yawo ɖa, fi ɖa, ne menye ya, fi ɖa ma gbɔ oa, ke memlɛ ɖa alo kɔsiɖagbe wodzi ame aɖe. Nukawoe ku ɖe amea ŋu? Nukawoe nye wɔwɔ eye nukawoe menye wɔwɔ o? Kɔsiɖa yi va yia míeƒo nu geɖe tso ŋu. Egbea, mègamɔ nu dzi ge to Prophet Foli dzi ale be míagaɖo dze aku ɖe azãgbewo ŋu. Gake nufiafia kpui aɖe vava ge. Le nufiafia kpui ma vɔ megbea, míemo trɔ ge ɖe azãwo ŋu. Ale azãwo le ye ale wòhiã be míazɔ ɖe azãwo ŋue. Nu yiwo wòhiã be míawɔa, míegbɔna nu ƒo ge ku ɖe eŋu le Avenɔ TV le gaƒoƒo ya me. Nukpɔla, na míaxɔ dometsotso kpui ya. Nenye be míetrɔ gbɔ nànɔ yonyeme, míage ɖe ɖɔkta Foli dzi ale be míakpɔ ɖa be nukawoe míade ŋugble le eŋu le egbea mea. Míawoe zɔ. Megbɔna. Ebenezer, woyra wò le afi ke wòlea? Biblia be, Ke gbɔxwe Israelviwo la ɖu Filipsotɔwo dzia, Samuel do gbe ɖa ne Mawu ye wòsa vɔ nɛ. Eye ko woyi ahua dzia, Israelviwo kpɔ dziɖuɖu. Eye Samuel kɔ kpe kɔ ɖi ɖo funua, ye woŋlɔ ɖe edzi be Ebenezer, ke gɔmee le nyi be kaka sɔ ne fifia Yehowa ɖu dzi na mí. Ahonu ke molo to, ŋkpe ke le dziwò, ye woɖi koko na amewo egbea. Afi ɖe kpe ko wòle ye wòle kpɔm. Mawu nye neɖu dzi nɔ le afi ke wòle. To nam le aƒea me be Ebenezer. Míetrɔ gbɔ azɔ, nyateƒee míetrɔ gbɔ. Ale be nia esia ya megblɔ nɛ be ne nye amegbetɔ lia dze be dzidzɔ nano nu no. Dzidzɔ ya le nu na mi nye be mete ŋu ke ɖe Prophet Foli ŋu tso Seron Herbal Center dɔwɔƒea me. Ale be kplɔm ɖo na míage ɖe edzi. Ɖɔkta, míedo wozɔ nɔ. Wozɔ, wexɔ wozɔ, asive, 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 asive. Eke aƒea me ɖe. Míetɔe. Ɖeviwo ɖe. Míeli. Ah, ok. Míegava ɖo agbasa. Ɛ, míegaɖo agbasa vɔ. Míegaɖo agbasa. Ne ɖo aleke ma ame geɖewo le woƒe TV-wo gbɔ. Ame yiwo kɔ woƒe mobile phone-wo ɖe asi hã, wohã wolé woƒe mobile phone-wo ɖe asi kple susu yi be yewoa a ase ni tututu gblɔ ge Prophet Foli le tso Serum Herbal Center dɔwɔƒea me. Prophet, ɛɛ. Abe alea megblɔe enea, wodzi ame aɖe kokoko, gake menya be mefena le wò gbedodoɖa ŋu o, elabe nya be amagbea ŋutɔ li nɛ. Eye ŋutɔ li nɛa, ne zã gadze me nàbia mɔ, abe ale nèwɔ nɛ ene. Ge ɖe eme na mí ne míakpɔe ɖa. Ok, ye míasɔ gɔmedzedzea de asi na Yehowa. Aƒetɔ mavɔ ŋusẽwokatãtɔ, mísɔ bubu kakafu na wò. Mígada akpe na wò ɖe fia eya ta be wotɔ ɖe gaƒoƒo mí. Nublanuikpɔkpɔ kɔ amenuveve ke le Kristo ƒe ʋua me neɖu dzi na ame sia ame le afi sia afi ke wole. Le Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ mído gbe ɖa le. Amen. Do nam le afi sia afi ke wole be Amen. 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 Ok. Mígava ɖo mɔa dzi egbe míagakaka azãgbe eyi ke wokpɔtɔ elabe míva tɔ ɖo blaɖa dzi so nyisɔ. Ok. Edzia etɔ eso ku ɖa kaka sɔ vɛ kɔ ɖo kɔsiɖagbe eye susɔ. Ta egbea míakaka wo katã me míakaka wo katã me. Geɖewo nye ame ko woyɔ be yewo meso yewo azãgbe o, yewo meso yewo be nu yɔ. Ye be ok wo ɖe nɔ mɔa dzi egba. Egbea mídza ɖɔli woatsã woato akɔ ɖe emɔa dzi. Ne mase gɔmea, efia be nyitsɔ ya míeva mɔ dzia, e, míewɔ dɔ va se ɖe Blaɖagbe. Yeah. Ale be Blaɖagbea, ame yiwo mete se woƒe azãgbewoa, woyɔyɔm. Woyɔyɔm. Be yewoase yewo hã yewo tɔ. Yeah. Enyo ŋutɔ. Woyɔyɔm. Gake anyo nenye be nèbe yease, e, prophet ŋkɔ abe nenye be mese nane le, e, le TV-a dzi alo le internet-a dzi, social media, ye ne be yease nane ma, ɖɔkta ƒe nɔmba ele TV-a dzi ale be àte ŋu ayɔe ale be mi kpli miaɖo dze ku ɖe eŋu. Enyo, míakaka eme azɔ. Ok, ne ne edzi ne le mía dzi ma míabe nɔmba nye 05. 05. 95. 95. 48. 48. 40. 40. 62. 62. 05. 05. 95. 95. 48. 48. 40. 40. 62. 62. Alo 05. 05. 99. 99. 76. 76. 72. 72. 81. 81. Alo atogotɔwo ate ŋu ayɔ le 93. 93. 16. 16. 57. 57. 79. 79. Ye wa ayɔ le nɔmba wɔn dzi one on one ne woyɔ koa alo aŋlɔm na le WhatsApp ne ŋlɔm na ko míado go esia. Enyo. Eya ye wa. Vɔa hafi míadze wɔna gɔme ɖi. Medzi masɔ siketi ɖeka eve ne edzɔa. Ok. Enu le míanya gake nuwo sɔ mía gbɔ gake mí menya mo. Ame ɖe kee enu naneke mezɔzɔm na o. Ame ɖe ke naneke mezɔzɔm na oa. Ɖeke be amea ne va di egbɔtsi be ama. Gbɔtsi be ama ɖeɖe ko. Nu ka woawɔ? Ne dzi gbɔtsi be ama, gbɔtsi be ama ye woyɔna be aloma. Ne va di aloma be ama wa, nu ka woawɔ? Woatoe, woadi goɖo dzẽ ame eve, goɖo dzẽtɔ ame eve. Fifia nu ka woawɔ ne wotoe kple adzalẽ la to ama ma kple adzalẽ keke fifia goɖo ɖeka le. Adzalẽ ko woto kple ama, ela sɔ goɖo ɖeka wa da ɖe ama e adzalẽ ma dzi la toe. Ne toe kui nyuie ɖe koa, ela mix kple adzalẽa fine. Ne mix kui vɔ koa, goɖo ɖeka last one ke kpɔtɔa, ela zii ɖo adɔ ae adzalẽa be domezã. Ne zi ɖe adzalẽa be domezã ko wòasɔ wòatsɔ adzalẽa tsɔ doe wòasɔ do agba me wòanɔ fi ma se 3 days alo kɔsiɖa ɖeka hafi wòatrɔ azã. Wòanɔ lem. Ne le dzi dɔ mekpɔ o, edɔ le alɔnu nɔ gake le dzi dɔ yi atiwo mexɔ o, o le dzi dɔ gake mekpɔ mɔ ne ele adzalẽ wɔm kaka wòavɔ ya, meka ɖe edzi be ne yi be yeadzi dɔ edɔ kpɔ ge. Eya ye wa. Eya ame ɖe le ke efu eya fɔ fu kɔ afu gena nɛ, efɔ fu kɔ afu gena nɛ, efɔ fu kɔ afu gena nɛa, ɖeke be amea ne dzi ye ŋutɔ be ɖa. Ye ŋutɔ be ɖa. Ne evu ɖa etsi ayame nɛa, nyɔnu ma ne dzi fu eye be ɖa ke tsi ayame nɛa ne dzi. Ne dzi alo ne te kpɛ o ɖeke wòawɔe ɖo wòakpɔ ye ŋutɔ be ɖa ko ne dzi. Ye wòadzi zoka. Ne dzi zoka koa, wòasɔ ɖa ke sɔ kɔ zoka dzi. Ne kɔ ɖe zoka dzi koa, wo katã kple ɖa ye kɔ dza wɔ afi. Ɖeke be nua ne nɔ kui ɖo koko me. Kpɔ ɖa wa ne kɔe ɖe afi ɖe woanɔ kɔ ɖe koko me edziedzi ne woanɔ nunu. Ne le nunu le kɔ ɖe koko me vivi ɖe nunu kɔ evɔ. La gba fɔfua la dzi Amea ŋutɔ ƒe ɖa. Eye ye ŋutɔ Ale be wòami wòami. Kple akɔ ɖe zoka dzi ko ne wɔ afi kɔ ne lɔ zo afia kple eɖa katã ke fia kɔa, woakɔ kɔ nane me woanɔ kɔ ɖe koko me vivivi alo ti me woanɔ nunu vivi ekpa. Ne ga fɔfua afi ma la na anyi woadzi. Ɛɛ, majiki meli o, naneke mele afi ɖeke o, nuwo katã wole mía gbɔ, nu sia nu sɔ mía gbɔ. Esea? Eya ye woava míaƒu du míadze ŋkekeawo dzi. Egbea mídza tɔe dzi so kuɖaviwo dzi. Kuɖa? Ya. Kuɖaviwo ɖe, ame kewoe nyi kuɖaviwo nye be, megblɔe nyi sɔ kloe be woabe ŋku, woabe, woabe susu nɔna fast. Kuɖaviwo nye ame kewo nɔna speed. Wofina nu, wosɔna ŋku fina nu le ame gbɔ kaba. Kuɖaviwo. Kuɖavi la te nɔ kpla dɔ le gbɔwò fia medza woma srɔ̃e woma fiɔe dɔa didi ɖe hafi wòanye. Ɖeko woanɔ azɔge kpɔe kɔ enye vɔ. Kuɖavi wa. Kuɖavi la te kaka machine le fie fi la trɔ tui ɖo. Kuɖavi la kaka nusianu le fie fi la trɔ wɔe. Kuɖavi wa. Nene Mawu ɖo wo wa. Kuɖavi ɖe. Kuɖavia e ame veve ɖe ŋutɔ wonyi. Ɛ ame ame ɖe wonye wonɔna wonyana nu ŋutɔ susu ƒuna du na wo. Kuɖa e kuɖaviwo. Kuɖaviwoa. Womedzena agbagba ɖuna saxe o. Saxea wokpɔ be ŋutigbe wɔna tawãtawã nɛ. Kuɖavi maɖuna saxe o. Ne kuɖavi le ɖu saxe la, afi sia afi ke be lea, enya ko woanɔ kɔ ɖe enu. Anɔ afi ɖe ko nya ke megblɔ tsã woabe yewɔe. Nu ke mewɔ tsã wola be yewɔe. Kuɖavi woanɔ sɔ nya ɖe kuɖavi nu. Kuɖavi ɖe, ŋdo la ɖu watermelon. Eh? Eh, kuɖavi maɖu watermelon, watermelon goɖogoɖo ma kame woɖuna wa, basket. Kuɖavi maɖu watermelon, kuɖavi maɖu o. Kuɖavi, kuɖavia maɖuna blikole wowo, ebli wowo, eke wowona le ezakalɛ, zakalɛ aɖu bli wowoa, kuɖavi maɖu alo eke ye wowɔna le mɔto wa, popcorn. Popcorn. Ewa aɖu, kuɖavi maɖu o. Kuɖavi ne le ɖu ene be nua nya, enya maɖinya dza va nɔ lɔe le afi ke be le. Ye be ebe agbe tsã ma se egɔme o, kuɖavie wa. Kuɖavia ame veve ɖe ŋutɔ wonyi. Ame ɖewo nyia, nye menya leke magblɔe ɖo vɔa, nye leke makafu wo ɖo vɔa, ame veve ɖe ŋutɔ wonyi. Kuɖaviwo, kuɖaviwoa, wola dze agbagba be woaba agbegbonu, woaba ama, ama ke dzɔ le woabe ŋkeke dzia ŋgblɔe nyi sɔ be nye akukɔ makpa. Akukɔ makpa. Ne ŋɖe kpekpe le dzɔ ɖe ke woabe nua le ŋɖe kpem le yio alo woadzi ƒɔgloe, woadzi ƒɔgloe. Ƒɔgloe wa ye wosɔ fiɔna si la. Ok, kuɖavi la va yi dzi, la dzi ɖeke be ama wa, la va yi tugu ɖe si me la sɔ fa dza la sɔ kɔ perfume anɔ zazãm. Evɔ. Ŋɖe kpekpe ke ye be le wɔ, be le ʋli, ele kaka ŋe, ele ati ati ŋe, ele wɔ, evɔ la kpɔ be nusianu la trɔ trɔtrɔ. Eya ye wa, wokɔe ɖa, eye wa, kuɖavi ye wa, kuɖavi be kɔla yi ke wòado na awu kɔla ke wòado na, ela dze agba la va dzi awu kɔla ke nɔna abe dzofi ene, abe Ash. dzofi, ya, ela dzi dzofi, kɔla le nɔna si dzofi ene ye wòado na, ye be kɔla ye wa, wokɔe ɖa. Eye kuɖavia, ye be angels ke dzɔ kuie ye yɔna be Michael. Michael ye Eƒe dzɔ ku. mawudɔla viwo ke zɔ kplia. Yeah. Ye nye Michael. Ye nye Michael. Eye dzɔ ku ku ɖa vie wa. Eya ye wa. Eya míadzo le funa míadze yɔ ɖa dzia. Elabe ŋkekewo sugbɔ. Ɖɔkta, hafi nàdzo le kuɖa nye nye ŋutɔ kuɖagbe me dzɔa le yi me ke nègblɔ kuɖa ƒe nya. Nu kawoe awu kala kawoe menyo na mí o nenye be mí me míezẽa ata he problem na mí. Kala kawoe menyo? Kuɖavia madona awu black o. Kuɖavi madona awu black o. Awu blacka mehlẽna lɔki vana na wo. Elana be enana wuna lɔki na woe. Nu kewo ke ŋgblɔ be woŋgba ɖu o. Kuɖavi ŋgba ɖu o. Ne eɖui ewuna lɔki na woe. Menye ye gblẽna naneke o. Menye vodzu be se o. Vɔa nu be nyi ke gblẽna wuna lɔki na wo le woabe ŋkeke dzia ye wa. Nu ke wuna lɔki na woawo ŋgblɔ fi la yi. Nene be nua wuna lɔki ne Apart from black eya ate ŋu do kɔla ɖe sia ɖe vɔ. Ate ado kɔla ɖe sia ɖe. Vɔa ne ado blacka, elabe tsɔ be nyɔ va nana nye amewo dona black yina kotɔ kotɔ. Ne dze agbagba ne doe yi gbɔ koa, Ne va ɖi da ɖi. Megasɔe wɔ dɔ wanɔ dodom o. Ok. Megasɔe wɔ dɔ wanɔ dodom o. Eya ye wa. Ok. Eye wa. Eye ne míage dze yɔ ɖa dzia, yɔ ɖa viwo ɖe, he, eviwo, yɔ ɖa viwo ɖe, ŋbiã, aze, ŋkɔ woyɔna be azea dona ŋpo na yɔ ɖa viwo ŋutɔ. Vevetɔ na agbaze dze agbalẽ ŋuti eya gba nyra wu nu sia nu. Yɔ ɖa vi. Yawo ɖa. Yawo ɖa. Nenye be agbaze dzie le ŋu. Ee, aze dona ŋpo na ŋutɔ, ŋbiã gba sena nu ŋutɔ. Yɔ ɖa viwoa gatɔ nyina. Yɔ ɖa viwoa gatɔ nyina. Amewo ko nyia afi ɖe kpekpe ko le, ne wole dɔ me yoo, afi sia afi ko le, lidawo nyi so feto me. Wodzi wo va feto me, woso feto me va anyigba dzi, lidawo nyi. Eye, eye amewo nyia, nye nya ɖeke magblɔ, chiefwo nyi so tsieƒe hafi va. Wonye efiawo. Ya, ye na be dɔ ɖe kpekpe me ko le yɔɖavi lea. Ne yɔɖavi le dɔa me kaka ne va nyi be, ee, eye nye ame mamlɛa le dɔa me tsã, madidi o, nuka ŋke la dzɔ oa, wola va sɔ amewo azɔ da ta na ame sia ame koe. Ela va nɔ ta na ame sia ame le dɔa me koe, nuka ŋke la dzɔ. Yɔɖavia, etsi ƒo, ame ko nyia wonyi. Efia be etanyenye. Ya, nene wodzɔ. Etanyenye, wonye amegãwo. Ya, nene wodzɔ so fetome wa. Ye na be. Ye nye Yawoɖagbetɔ. Yawoɖagbetɔ, ye na be gatɔ, normalia gatɔ nyina. Yɔɖavia nɔna nunu, anɔ enunu akplɔ du alo akplɔ ame, anɔ ahɛn ame ɖe be ŋkɔ. Amekpɔkplɔ gbɔgbɔ le wo me. Ya, yɔɖavie wa. Yɔɖavie wa nuwa ŋuti nu bia dona ŋpo na wo. Yɔɖavi tsã makɔna ʋu ɖe anyi o. Akɔ ʋu ɖe anyi, aɖe fu. Aɖe fu. Menyo. Yɔɖavi ma wɔ. Ne yɔɖavi le wɔ nua, ela nɔ ɖe fu nɛ sugbɔ. Eye na gblɔ be yɔɖavia ma ɖuna akpavi be lã, dzo ɖa, yɔ ɖa kple fi ɖa. Ɖe ne be ŋkeke ame etɔ̃ wo ma ɖuna akpavi be lã fiẽ yi mo. Wo ma ɖuna akpavi be lã lɔ aklɔ agba, aɖe asi sia da ɖe wo enua me da ɖe nu ba ke. Wo la wɔ ɖo srɔ̃ɖeƒe be problem too much. Okpɔa, ŋgblɔ yi sɔ be azã ke wo dzi woa, wo ma dɔ le azã woa gbe dzi o, me vodzu be kɔ yo. Vɔa wo la teŋ wɔe, elabe wo gblɔ be Yesu ku ɖe nusia nu ta. Vɔa nuke dza nyi problem wɔe nyi be, ne wo kpɔ nyuiɖe be game ko mi wɔ lɔlɔ le azã, azã gbe wo dzia, ŋgblɔe be wo la nɔ kɔkɔenyenye me, kɔkɔenyenye koe nyina nya. Vɔa eva va na eme be ame ɖewo tɔ ne wo wɔ lɔlɔa ziɖeka ne nuke ko adre dzɔna. Ŋke mu dzɔ, ŋke mu dzɔ, amesiame xlɔna ŋkume do nɔvia le xɔa me, amesiame to nɔvia ŋuti. Efia be ko ko wɔ nene be nua ko fɔa o ŋkpɔ be nɔnɔme ke me wolea dzidzɔ mele na anyi o. Efia be miwɔ lɔlɔ le fi kɔ. Woɖo la nya be yewɔ lɔlɔ le azã ame ɖeka be azã gbe dzi. Wole kpɔea? Ta nene be le ne na yɔ ɖa viwoa, woa ame veve ɖewo nye afi sia afi ko wolea ŋku nɔna woa dzi ŋutɔ. Ŋku nɔna wo zena. Elabe dzɔdzɔmewɔwo wonye amegãwo, enununɔlawo, aʋaŋgɔnɔlawo. Woawo nye ame yiwo ke nenye be amewo ƒo takpli ɖe afi sia afia, Mawu ɖo fiae ɖe wo nu. Ya, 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 eye ma. Yɔɖaviwoa, yɔɖavi ame veve ɖe ŋutɔ wonye na ame ɖe. Yɔɖaviwoa, kɔla kawoe anyo na wò? Yɔɖaviwo be kɔla vevetɔa ye koe nye blu. Blu. Woabe kɔla ŋutɔŋutɔ principally. Abe awu ya ƒe kɔla ye ene. Ya, ye ma. Ahan. Woabe kɔla vevetɔa ye nye blu. Alo nutunuvia, míaƒe edɔmia ƒe nutunuvia. Yeah. Kɔla ya, wobe miaƒe kɔla nye yawo ɖe agbetɔwo. Yeah, Miaƒe kɔla vevie ma. Woabe kɔla vevitɔe nye blue. Wonye blue. Yɔ ɖe avi, yɔ woanɔ doe every time. Ne wole doe kɔ la kpɔ be woanɔ nɔ, woabe nuwo la nɔ flow. Ne wole kaka ŋe, wole ati ati ŋe. Vɔa nu ke va nana be yɔ ɖe avi ɖo na ega be problem enye be mami ku dan ke ɖona dona ƒo nɔ le woabe ŋkeke dzia ye. Ye nana be gbogbotɔ va ɖona ega be problem. Wola kpɔ amea be eh amea ga le esi tɔ va nɔ gogo ne gblɔ ebe agbenya na wo la be eh nyawo. Efia be. Nene be le wa. Eye wonye amegãwo nenema, eh, nanewo gadoa nuƒo na wo. Yeah. Ye nye mami ƒe nya yi gblɔm nèle. Yeah. Yi te nèbe mokpɔ mɔ anɔ akpavi. Yeah, ɖu fiɛyi mu, fiɛyi mu, fiɛyi, fiɛyi mu. Abe tilapia, Yeah. adzadɔ. Eƒo si sɔ le yi kɔa me yia. Etɔmelã numɔa. Woate ɖui ŋkeke kple etɔ vɔ ne zã doa. Ne zã doa mogaɖui o. Yeah. Ne wole ɖu ma la na be Ee, ɖeko wogblɔnɛ ɖo, nye nya ɖeke magblɔ. Yɔɖavi maɖuna ami dzẽ o. Adona awu dzẽ dzẽ o, elabe ŋbia ŋutɔ tsã le wò ŋutɔ ŋuti xoxo. Yɔɖavi be dzinu ke dzɔ le ebe ŋkeke dzia, ŋkeke ame adre ke le kɔsiɖa mea, enyi dzinu ke keke wu ŋkeke ame adrewo katã be dzinu. Se dzinu ke dzɔ le yɔɖa be ŋkeke dzia, enyi dzinu ke keke wu dzinuwo kpata ke dzɔ le ŋkekewo kpata dzi. Wòle kpɔe ɖa. Ta efia be woƒe dzɔdzɔmea Enye dzɔdzɔme aɖe tɔxɛ be ne míegblɔea le dzinuɔ katã mea, Yeah. woawoe xo dzinuɔ. Yeah, woabe dzinu, dzinu ke tona zã me wa ɖe, wokpɔ le vovovovo. Yeah. Vɔa, eh, woawoa tɔe nye ke lolo wu. Woawo nye dzinu gãtɔwo. Yeah, woyɔnɛ be Jupiter. Okay. Eye lolo wu eh, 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 nu ya dzinu kpɔtɔewo katã. Okay. Ke dzɔ le ŋkeke ɖe sia ɖe dzi elabe dzoɖaviwo yena afi sia afi ke wole kɔa ŋku nɔna woa dzi. Ŋku nɔna Yena be aze tsa dona ŋpo na wo, Yena be ŋubiã hã nɔ Ya, wo ŋu. ŋubiãtɔe agba nyrana wo. Wòle zi be afi ɖe kpo wole tsã wo ŋu ko mewɔ tsã la be wowɔ. Ne wogblɔ nya, ne wogblɔ nya ɖe hã, amewo kpɔna dziku le woƒe nyagbɔgblɔwo me. Ye wa. Yɔɖaviwo wa. Alright, ke míaɖe zɔ ɖe ŋgɔ míakpɔ fiɖagbetɔ ɖa. Ok, fiɖaviwo ɖe. Fiɖaviwo tɔ ya danger. Woawoa ŋutɔ ame bubu kura woawo nyi. Woa problem, problem, problem wo ŋutɔ nyi. Woabe dzɔdzɔmea problem wo nyi. Fiɖa. Fiɖa ye wa. For fiɖa, they don't want peace. Efia be fiɖa gbe ye wokan Yesu ɖe atisoga ŋuti. Ŋgba ŋlɔ be o. Ŋkeke wa dzi ye wokɔ Yesu Kristo be ʋu ɖe anyi. Ese mea? Noa be aɖaka ko wokpe ye asia dza le anyigba yɔ fiɖa gbe dzi wodzɔ le. Fiɖagbe ne 13th ɖe dze fiɖa dzi woyɔnɛ be woyɔnɛ le gbɔgbɔ me be dzume be Black Friday. Na ne 13th ɖe dze Friday dzia. Ne 13th. Ɖe dze Friday dzia le gbɔgbɔ me ƒe dumea enya ke ne gblɔ amewo ko nyi gbɔgbɔ me tsu be levo wonya nya ke me le gblɔ woyɔna e Friday wa woyɔnɛ be Black Friday. Black Friday. Ta Black Friday viwoa woa wonyena amewo ko ʋlina le agbegbo ŋutɔ keŋ gbɔ enu dzena edzi na wo elabe woawoa be ŋkekea ŋutɔa nu sugbɔ dzɔ ɖe edzi. Enu amlimanu dzɔ le woabe ŋkeke dzi ko nyi busu nya. Enu geɖewo gblẽ. Yeah. Ta ena be yɔɖavi gbogbotɔwoa, no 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 gbogbotɔwo wo ʋlina ŋutɔ keŋ gbɔ ye nu va nyɔna na wo. Wo ʋlina ŋutɔ elabe ŋɖekpe ko le wɔ kɔa nua ɖiɖina le woa nu. Ŋɖekpe wo la nɔ wɔ nɔ nua la nyo kaka la nɔ yi kaka ko zã ɖe ko nua la trɔ ge va down. Wo la nɔ yi kaka ko nua la nyo ko zã ɖe ko la do trɔ va ge va down. Ena be fiɖavia vevetɔ vevetɔ nɛa eɖo la nyi fetri be kɔ. Efia mekpɔ mɔ aɖu fetri o. Maɖu fetri o elabe yebe ŋkeke ke dzi be dzɔ ɖoa, enu sia nu ɖiɖi na. Nu sia nu la nɔ ɖiɖi le ŋuti. Ŋɖe kpe ke be wɔ la nɔ yi wɔ nua kaka ko la nɔ nua kaka ko la va stop le mɔ dzi la trɔ gbɔ va ŋgbodome. Ye na yɔɖavi ee fiɖavi maɖuna fetri o. Fetri maɖu no. Eye maɖuna mi dze o. Yi ke nye Fiɖagbetɔwo. Ya, Fiɖaviwo, Fiɖavi, womaɖuna, ɖeke wogblɔ ne ma, eh, aɖiba, aɖiba, dzesi aɖibɛ, Yeah. akpa aɖiba kɔ aɖua. Fiɖavi, normally ŋɖo la ɖuna aɖiba o. Fiɖavie wa. Eye wa, ena be fiɖavi tsã gblɔ be. Aɖiba in general alo alo aɖiba ɖiɖi lo. Aɖiba ŋutɔ ko. Aɖiba ko. Ɛɛ, Ele anyi meɖo la ɖu ne. gbogboɔ, wole anyi ɖiɖiɔ. Ɛɛ, meɖo la ɖu. Meɖo la ɖui o. Mm-mm. Wow. Enuwo ko dza nɔ wu lɔ ke ne ela nɔ ʋli le agbegbonu kakakaka la lé kaka la ŋe la la tsi atsi la ŋe. La be ye ŋutɔ aɖe ye ŋutɔ ɖe yika yi ɖeka ko wɔ ayaɖuɖua na. Ao, mu wɔ ayaɖuɖu na o. Ayi ŋkeke ke dzi wo dzɔ lea eye le eye le wɔ. Wokpɔa? Ye na woaba wu be kɔla ko la do enyi green. Vɔ yɔɖagbeviwoa, wokpɔa ŋlɔ be yɔɖagbea normally edɔ veve ɖe le yɔɖagbeviwoa woawoe ame ko wonyi so fetomea. E e business business man wonyi. Wote wɔna dɔ ɖe kpekpe le fiɔxa dome afi ɖe kpe woɖo la sɔ business sɔ bɔ ɖe ŋuti. Yɔ nye yɔɖagbetɔ. Yɔɖagbe. Nɔ fiɖagbe mie le. Ɛɛ vɔ ame ŋlɔ be yama sɔe kpe zi ɖeka. Ok. Yɔɖaviwo ɖe wola sɔ business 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 sɔ kpe ɖe woabe dɔ ŋuti. Ena be ne yɔɖavi le dra nu ne wòve gbɔ ne le ƒoƒo nɔ ne ƒoƒo nɔ zevezetɔ la xɔ gbese xoxo. Aƒle nua. O ƒle kaka ŋlɔ be tsã. Akɔ ŋvi so. Ya eye woaba ma woaba ma woaba ma ko woazãna eye nyi wolikpekpe. Ame aɖe le woyɔna be wolikpekpe. Ne eɖuia ama exɔna zo ɖe aɖe dzi na ame exɔna zo ɖe aɖe dzi na ame. Ama wa meme ne ama wa ama veve ɖe be nye woyɔnɛ be wolikpekpe. Ela te dzi wolikpekpe alo gblele ba dzelele ma ko gba yɔna be gblelele. Ela te dzi ela te dzi ɖeke be ama wa ba nɔ zã sɔ kɔ perfume la tukui aɖi ye wa. Eye fiɖagbe dzi mi le. Fiɖagbe be awu kɔla eye nyi green. Nyadrɔdzo ba fiɖagbe wa lo. Yeah. Fiɖagbe be awu be kɔla eye nyi green. Ye be awu be kɔla ke wòado na ye nyi green. Ne na do awu green, la nɔ doe every time. Ne le doe kɔ la kpɔ be ye be nu sia nu ke be le dzia, ela nɔ ve eme nɛ. Eye woabe ama vevetɔa, eye le nyi aflatoge, aflatoge be ama. Woadzi aflatoge be ama alo aflavi. Eye alo woadzi veven, veven, ame aɖe le woyɔna be veven. Wola dzi, wola dzi ɖeke be amawo woanɔ zã. Woate sɔ do perfume, asɔ fa dzale, awɔ nu sia nu ko wodzia, eyae wa. Ɛɛ, ne mídzoa ŋkeke ŋkeke ye gbakɔtɔ ko Saturday kple Yeah. Kɔsiɖagbe. Ɛɛ, Memeraɖagbeviwo ɖe? Memeraɖagbeviwo tsa lidawo nyi so fetome. Vɔa woawoea etome trina nɔ wu nu. Memeraɖagbeviwo nu ko wo ŋutɔ dzia eye wowɔna. Yewo dzina be yewoawɔ. Ame meɖona nu na wo o. Wow. Memeraɖagbeviwo mete nɔna ame gɔme o. Memeraɖagbeviwo Efia menɔna hehe te o. Ɛɛ, womenɔna. Wodzina be yewoa yewoa yewoanɔ hehe aɖeke te o. Mm, wodzina la nɔ wo ŋutɔ Wole aɖe wo si. ɖokui si. Ya. Ame kpotsowo Ya. wonye. Akpatsɛ. Ye. Akpatsɛ akplɔ du anɔ ta ne ŋɖe. Gbɔgbɔme be nu tsa dzɔna dzi na wo. Ɛɛ, Memeraɖagbeviwo. Memeraɖagbevia gbogbotɔwo nyina pastor, prophets, hunɔwo. Wonyina gbɔgbɔme be dɔwɔlawo elabe ŋkeke dzi wodzɔ ɖa gbɔgbɔme be nua wo like ne pa edzɔ le woabe ŋkeke dzi ta. Saturday vie Memeraɖagbeviwoa ame ke wonye woawo woawoa ŋutɔa ena gbogbotɔa Saturday vi gbogbotɔa alo Memeraɖagbevi gbogbotɔa woɖona woabe nyɔnu gbogbotɔwo ɖona srɔ̃ɖeƒe ƒe problem. Wola ɖe srɔ̃ kaka la ɖo afi ɖe kpɔ wokakana. Eye gɔme nye be tɔtete ke nɔna lãme na woa, amewo ŋutɔ dzina la na vovo woa ɖokui, woavo, woanɔ woa ɖokui si. Ame ɖekpe manɔ Wodzina be ame ɖeke ne control yewo. Ame ɖe anɔ ɖe gbe ɖe woa dzi ato nɔ be wɔ. No, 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 no. Ame kewo nya dzɔdzɔme ke le woa sia ye wa. Womedzina anɔ ame tɔ ye na be gbogbotɔ ba suxoe va gblẽ na. Womgba te nɔna suxoe o. Wokpɔ ɖa, Memeraɖagbeviwo, ena gbogbotɔ ba suxoe va gblẽ na womgba te nɔna suxoe o. Ena ee Memeraɖagbevia, Memeraɖagbevia la la nya gba la nya awu yibɔ be kɔ. Manɔ do awu yibɔ. Wokple ku ɖe agbetɔwoa? Ɛɛ, Womekpɔ mɔ anɔ awu yibɔ dom o. Anɔ do awu yibɔ asɔ wɔ dɔ anɔ do. Eye wa vɔ woaba awu ŋutɔ be kɔla ŋutɔ woado nyateƒetɔa woado white. Ne wodo white koa evɔ. E simple wa evɔ nu sia nu la nɔ flow nɔ prapraprapraprapra. Eya ye wa. Nukpɔlawo le Avenɔ TV míeda akpe be miele miaƒe mɔwo gbɔ eye mia ame yiwo ko miaƒe mobile phone wo ɖe asi ke ekpɔkpɔ ma nenye be ne yi ɖe Avenɔ TV ƒe social media page a ata akpɔ nu yi ke edzɔdzɔm le afi ma ku ɖe míaƒe enufiafiawo ŋu. Ku ɖe azãgbewo ŋua, ye nye ma Prophet Foli, ame yi ke nye ɖɔkta gã ne Serum Herbal Center dɔwɔƒea eme ɖem na mí. Nu yiwo wòhiã be míazã, nu yiwo ke mehiã be míazã o, ale wòhiã be míanyi kɔe, enu yiwo ama yiwo ŋudɔ wòdze be míawɔ be nyo na natu mía. Ŋue wò nu ƒom tsoe. Ɖɔkta, hafi mía ayi ɖe kɔsiɖagbetɔwo dzia, enya vevi yiwo ke nègblɔ yiwo nye ekɔnyinyi yiwo ke ku ɖe azãgbe aɖewo ŋu abe kuɖa kple memliɖagbetɔwo ƒe ekɔ yi ke nèbe nyi ku ɖe kɔlawo ŋu. Apart from. Blackaa, efia be woate azã kɔla ɖe sia ɖe faa. Ya, woate azã kɔla ɖe sia ɖe vɔ principally na wo woasɔ nɔ bia ɖagbea alo woanɔ dzi lucky alo woabe angels woanɔ kɔ nu va nɔ le woabe ŋkeke dzia, woɖo la do woabe awu kɔla, woɖo la wɔna ŋuti dɔ le woabe ŋkeke dzia, woɖo la do na woabe awu kɔla wa le ŋkeke. Yi ke nye white a? Eh, white. Okay. Ele veve ɖe. Woɖo la do nɛ le woabe ŋkeke dzi. Wole kpɔea? Fifia ne míage ɖo eh, Kɔsiɖagbe. Kɔsiɖagbeviwo dzia, kɔsiɖagbeviwoa, ame kewo nyea ame hohohowo nyina. Wowɔna hohohoho. Wonye ame kewo lɔ̃na ame. Mene kpekpe wowɔnɔ lo. Ezoe dzɔ le woabe ŋkekea dzi. Ezo. Ye angels ke dzɔ le woabe ŋkeke dzia, woyɔnɛ be Raphael. Eye dzɔ le woabe ŋkeke dzi ta ezo, adã. Adã nɔna lãme na wo. Ne woabe nyɔnu ɖewo le ne wobi dzia, wola te kɔkɔ nu sue ame ɖeka azi ɖe anyi faa. Kɔsiɖagbe nyɔnuwo. Hɛ. Kɔsiwowo. Ye wonye ame kewo lɔ̃na ame ŋutɔ. Vɔa ne wobi dzi nyateƒetɔ, ne wokɔkɔ wa, ne woabe nyɔnu ɖewo le ne wobi dzi nyateƒetɔ, nenem ɖeko. Efia be, efia be kɔsiɖagbe dzɔlawo katã woƒe lãmewo sẽna. Yeah. Adã ne nɔna lãme na wo. Wonye adãmewo. Yeah. Ame kewo nye wofana, wolɔ̃na ame fine, wolɔ̃na ame fine. Vɔa ne gba ho na woa, wo la gba dze si wo. Vɔa ne wogba wɔe na wo ko ha ɖeka koa, woagba fa na wo. Ame kewo nye wo. Efia be wo mote ŋu lé ame ɖe dzi dzi o. Yeah, wowɔnɛ ko agblẽ nɔ kam ko ŋkume la kɔ nɔ ko wogba woatɔ vɔ. Nene be amewo nye ame dzɔdzɔme ke le woa si. Ame kewo nye wolɔ̃na ame ŋutɔ. Wowɔna nyonaname. Woawɔ nyonaname aka wɔ nyonaname gake woawo ŋutɔa ameawo manɔ mai na wo. Wola te nɔ hiã kpe ɖe nusɔ ame ɖe gbɔ fia amewo nyanɔ mai na wo. Vɔ ne amewo hiã kpe ɖe nusɔ woa gbɔ wola va woa gbɔ. Ame kewo tsɔ nyea kɔsiɖagbeviwo, ame kewo tsɔ nyea leaderwo tsɔ nyi sofeto be wotsɔ woŋte nɔna ame te o. Kɔsiɖagbevi gbogbotɔ tsɔ woŋte nɔna ame te o. Yina gbogbotɔ tsã ke wodzɔ ɖe kɔsiɖagbe dzi woɖona srɔ̃ɖeƒe ƒe problem woŋte nɔna ame te o. Wotsã tɔ te le lãme na wo. Ɛ wonɔna woa ɖokui si si ame kewo nya wodzɔ wotsɔ le woa ɖokui si. Normalia womeɖo la nɔ ame te o. Ne wole ame te tsã adre ko la nɔ dzɔ nu ko la nɔ dzɔ seke woa ŋutɔ la va wɔ ye ŋutɔ be business alo ye ŋutɔ awɔ nuɖe. Ye wa kɔsiɖagbevi wa. Ye kɔsiɖagbevi be ama ye be kɔla ke ba dona ye nyi yellow. Yellow alo orange. Ela do yellow alo orange. Wòle akpɔ be ena ama ke ɖu fia le woabe ŋkeke dzia ye nyi aŋtsi be ama, orange be ama, aŋtsi be ama. Ta aŋtsi be ama alo ama yi ke to le tɔ dzi gbadzagbadza wa ɖe tɔfla alo la dzi eye ama woawo dzɔ le woabe ŋkeke dzi woato nɛ asɔ fa asɔ kɔ perfume me azã. Evɔ ne wole zã nene be nu kɔ wòle akpɔ be evɔ woabe wole kaka ne wole atiati nye ŋbiã ke ɖe le woa ŋuti le woabe ŋkeke dzi eye ne wowɔ nyo na wo maxɔ akpe o eye ne wowɔ nuwo kɔa alɔ megbe ko sɔ dona akpe na woa evɔ nusianu la nɔ trɔ va nyuie gome eya ye wa eye woabe awu kɔla ko la do eme gblɔ fifi dze enyi ŋkɔ yellow alo orange eye nuka magblɔ angels ke dzɔ le woabe ŋkeke dzi anye Raphael Raphael a ye dzɔ le woabe ŋkeke dzi ta ne woanɔ do gbe ɖa le woabe ŋkeke dzi every time woate nɔ yɔ Raphael asɔ nɔ do gbe ɖa eya ye wa eye kɔsiɖagbeviwoa Ɛɛ, magblɔ be woawo tsã gbogbotɔa gatɔ ye wonyena. Vɔa kɔsiɖagbevia, ehiã ame, ewo ehiã coaching. Ehiã ame ɖe ke la nɔ nɛ susu. O wɔ ɖeke, wɔ ɖeke, wɔ ɖeke, wɔ ɖeke ye abe ame Efia be woawoa wohiã na aɖaŋuɖola. Ya. Ame yi ke akpe ɖe wo ŋu. Ata mɔ na wo. Efia be ɣesiaɣi adze be woanɔ mɔ tam. Ya. Wokpɔ be ame sia ame ko wonye gatɔ gã alo wonye ame gãgã wo la kpɔ woɖo na ame ɖe alo president woɖo na ame ɖe wogblɔna be. Aɖaŋuɖola ɖe. Ya. Nene be amewoe nyi kɔsiɖagbeviwo. Okay. Eye wa ta na bena woabe ne kpekpe le wɔkpɔ la kpɔ nusianu la ɖo success, nusianu la nɔ ŋkɔ, nusianu la nɔ zɔ na wo. Kɔsiɖagbeviwo wa kɔsiɖagbeviwoa woaba ekpe ekpe ɖe dzɔ le woabe ŋkeke dzi eye nyi ewemi akpatike yellow wa ke nɔna anagotɔ ba gbadzia etsã woate dzi asɔ kɔ perfume anɔ sisim woasi woawɔ nɛ alo anɔna woa ŋuti anɔ gome nɔ afi sia afi ko le ye la nɔ hlẽ ɖagbe va na mi. Na wòxlẽ ɖagbe va ŋbia tsã la tɔ viɖe. Wokpɔe ɖa, eyae wa kɔsiɖagbeviwo. Ke woane kpɔ esi Nukpɔlawo mie eda akpe ɖe azãgbawo ƒe dzɔdzɔme kple woƒe hiahiãwo. Azãgbawo ƒe nu yiwo wozãna, nu yiwo ke wolɔ̃na vevie, azãgbawo ƒe nu yiwo ke medze be woawɔ o, awu kɔla yiwo ke medze be woazã o, kɔla yiwo ke mehiã be woazã oa, yewo ŋue ma Prophet Foli eƒo nu tsoe. Ta nenye be nèdi be yeanya, eya menye dzoka ƒe nyae wònye o. Taflatse, menye dzoka ƒe nyae wònye o. Enu yawoa, woawo nye dzɔdzɔme ƒe nanu yiwo ke kplɔ amegbetɔ. Nenye be nèyi ɖe church gaɖewo ma, wogblɔ na wo be amegbetɔ ɖesiaɖea manua aɖe le eŋu tso dzɔdzɔme. Ya, nene wòle. Manua yawo ke le amegbetɔ ŋua, yiƒe nyawoe nye yewo. Ya. Elabe edze be nànya manua ya yi dzi zɔm nèle. Nu yiwoe nye manuawoa, woawo yo, nu yiwo nye ɖuɖua, nu yiwo nye zazã. Mía ame aɖewo ɖeko míetsona ko nɔ kɔla ɖe sia ɖe dom ko. Míkpɔ ɖe sia ɖe enya kpɔ na mí ko enya ko mí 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 ƒo ta ɖe me. Gake ye ya gblɔm prophet le be. Awu ko la hlẽna lucky va na na wa. Hena lucky vi. Woawoe me yɔ le azãwo gbe dzi wo. Efia be eɖewo lia nenye be ne wue kɔ ehe ehe dzɔgbevɔe ne ɖokuiwò and ewɔ ge be nuwo ale wòhiã be nu nadze dzi na wò le ŋkeke ma me. Mawudɔla mawo me me zɔ ge ayi gege ge ɖe eme na wò. Ta míeɖe kuku ne ame aɖe mase nane gɔme o ku ɖe azãgbewo ƒe nudodo, woƒe nuɖuɖu ŋu o, enya be kuɖagbee ye dzɔ, enya be yawoɖagbee ye dzɔ, enya be fiɖagbee ye dzɔ, gake meɖo to se nu yi ke Prophet Foli egblɔ nyuiea, míaƒe kaƒogbɔa wole TV-a dzi, nenema kee míate ŋu agakpɔ le social media handles-wo katã. Míate ŋu akpɔe. Gake ame yiwo ɖewomahi wo to ɖom ye woate ŋu adi be míayɔ nɔmba ɖa, míayɔ nɔmbawo kplakplakpla alo míage ɖe míaƒe productwo gbɔ. Ok, ne wòdi be yeakpɔ mí ɖe, o la míxɔ ŋkeke eve ko míxɔna me. Ŋkeke eve. Blaɖa kple Fiɖagbe. Blaɖagbe kple Fiɖagbe yi ko míedona go amewo. One on one. One on one. Yeah. Ŋkume kple ŋkume nànɔ anyi kple ɖɔkta. Yeah, ne nɔnɔme ke me wole, wòdi be yeava kpɔm, gake ne àyɔ abia be nɔnɔme ka mee nɔ ye yeva kpɔm one on one hã, woagblɔe na wò le mɔa dzi. Ne wogblɔe na wò ko nàzɔ ɖe edzi kɔa, ne wòva kɔ ado go kum one on one ɖe kpo míaɖo dze. Problem ke be nye srɔ̃ɖe ƒe problem ya. Efia be ɖoɖo aɖewo li wòhiã be nàzɔ ɖe edzi hafi ate ŋu anɔ anyi kple prophet ŋkume kple ŋkume. Ta nenye be nèyɔ míaƒe kaƒogbo yawo eye nèyɔ nèbia be o yedi be yeava do go kple prophet-a ale be ye kplii yewoanɔ anyi Ŋkume kple ŋkumea, ɖoɖo kawoe li? Ɖoɖo yiwo lia, wogblɔ ge na wò na asi. Menye tukaɖa ɖeke ƒe ɖoɖo wònye o. Ɖeko le very cool ta dze agbagba. Alright, míayɔ kaƒogbo yiwo ke amewo ate ŋu ayɔa. Ok, ne èyi be yeanya míaƒe nɔmbawo enye 0595. 0595. 4840. 4840. 62. 62. Alo ayɔ 0599. 0599. 7672. 7672. 81. 81. Alo 93. 93. 16. 16. 57. 57. 79. 79. Ne wòyɔ nɔmba wɔn kɔa, wòle age ɖe mía dzi alo aŋlɔm na mí le WhatsApp. Ne wòdi be yeado go kum, nɔnɔme ke wòdze anɔ ado go kum ko one on one ko míagblɔe nɔ. Evɔ enya ma mezu problem o. Eya ɛɛ magblɔ be yɔ ɖe agbevi aɖewo la kpɔ efofoa ke dzia dzi. Yɔ ɖe agbevi aɖewo la kpɔ fofoa ke dzi dzi. Fofoa ke dzi alo ne fofoa mele agbe oa ke woana be ekpɔ ame tsitsi ɖe edzi. Ela be be nu ko be le ɔ, ela dze edzi nɛ nyuie. Efia be edze be ehiã be wòawɔ dɔmenyo. Yeah. Alright. Eh, míaƒe nukpɔlawo, abe ale yi ke mí ekpɔm le míaƒe kplɔ̃wo dzi enea, eh, míeƒo nu ku ɖe azãgbewo ŋu eye míena eh, ɖoɖo yiwo dzi wòdze be nazɔ. Gake agbalẽ aɖewo le asinye yi ke nye spiritual book aɖe yi ke nye The Spiritual Traditional Medicine Book. Eh, eyae nye eta gbãtɔ. Woŋlɔe ɖe French gbe me eye wogaŋlɔe ɖe Ʋegbe me. French kple Ʋegbe mee agbalẽ ya le. Enutata yiwo katã le eme anye amagbewoa, wonye amadedewo sɔŋ kple susu be nàte ŋu akpɔe adze sie. Ama yawo yɔm wole geɖewo le eme. Nu yiwo ko nèfɔfɔ ge aƒo ƒu awɔ nu akpɔ nyo ne akpɔ ɖagbe le emea, wotsiã wo katã da ɖi xoxo. Woatɔ koe nye be nàƒle agbalẽa. Ne èƒle agbalẽa ɖe, Eya, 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 wò ŋutɔ nàva zu ɖɔkta ne ɖokuiwò le aƒeme. Agbalẽa koe nye ya. Ɛɛ, Prophet, nenye be ame aɖe agbalẽa dim, ɖewomahi ame aɖe le Kumasi, ame aɖe le Takoradi, ame aɖe le Togo me, mía ŋkɔ sem fifi le, wohiã na agbalẽ ya, emɔ kawo dzi wòate ŋu ato ye nenie nye agbalẽa o? O, ne gbe yɔ, ne yɔ, ne yɔ le míaƒe nɔmba dzi koa, agbalẽ asu esi. Ne afi ke wolea, míegbe míate sɔ kɔ de ʋu nɛ wòaxɔ. Eya menye problem o. Elabe ame geɖewoe nye ame kewo yɔ nyi sɔ be yewoaxɔ ɖeke be agbalẽa eye ɖeke Mawu amenuveve tsã eka wo asi. Agbalẽawo Esia. yo. Eye be magblɔ be secret ne megaxlẽna nu o tsã, mekpɔe mewɔe ɖo ɖe be ne megaxlẽna nu o tsã, ne Tata kpɔ kpo tatawo. Tatawo koa, eyi ke wodza yi zo dzia la nya be yeawoaɖe le zo dzi, eyi ke woatugu ɖo bucket me woalea, anya, eyi ke woawɔ ɖekea anye. Elabe enu ya mea secret ɖeka ɖeka 59 eye le me nu ko katã le me wole megbe dome wa ɖeka ɖeka 59 eh 59 secret 59 secret le me eye wo ŋutɔ la kpɔ srɔ̃ɖe ƒe problem eh protection eh success eh market eh nu ka wo katã wole me zã ta ne wo ŋutɔ ƒle koa emle emle difficult wo ŋutɔ koe la tsa nu koa la wɔe le aho me le afi sia afi ko le awɔe na kpɔ be ŋke la eh tɔtrɔ ma va aƒe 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 ƒe agbe me ma eya ye wa eye ne wòbe ya ƒle ɖeke be buka adze agba yɔ le míaƒe nɔmba dzi koa evɔ simple Ɖeka ƒe asie nye neni? O ɖeka koe nye 100 Ghana. 100 Ghana cedis. Eye nyi eh, Togo ga 10 000. Togo ga 10 000. 10 000. 100 Ghana. 100 Ghana ko ke ƒle agbalẽ ya ɖeka. Yeah. Ale be wò ŋutɔ nàkpɔ nu yiwo le eme. Sikiti le eme zã. Nu yiwo nye nu ɣaɣlawo ku ɖe míaƒe amagbewo ŋudɔwɔwɔ be nàkpɔ ɖe agbea wɔwo sɔŋ. Ame ɖewo le adɔme dɔ le woa ŋuti alo ame ɖewo le nu Ame ɖewo cancer. aɖe ko alo se veve le nusu me alo nyɔnu me. Enuwo katã le eme zã. Gbɔdzɔgbɔdzɔ Yeah. ye nye gbãtɔ ya le eme. Yeah. Ame yiwo sena dɔme ƒe enya. Yeah. Infection siwo yiwo ke ɖena fu na amewo, Yeah. abi yi ke doa Gbɔgbɔme gbɔgbɔmenuwo, ƒe nuwo kpɔtɔ wole asthmatic eme. patientwo. Nu yiwo katã ko nye dɔléle mie etsatsam, eyim, atike ƒlem, zazãm mie ta kpɔm nɛ o. Wò ŋutɔ eɖo dziwò azɔ be nenye be agbalẽa le asiwòa, wò ŋutɔ nàyi nàva wɔ ema. Elabe kakaɖedzi megava li fifia o. Ee, enye ya nege le tome no nyuie, megbɔgblɔm be kakaɖe ame nɔewo dzi megava li fifia o. Nenye be agbalẽa le asiwòa, wò ŋutɔ àte ŋu aɖo gbe adzi wò nuwo eye nàkpɔ ɖokuiwò gbɔ. Amen. Prophet, míyi dzi. Nu ke nye ya nèlé ɖe asi? Pɔɖa ya ne ekpɔea, eya le go ya me. Pɔɖa ya dɔ ka wɔna? Ne ame ɖe le. Pɔɖa wònye loo, ne ame ɖe le. Etagbɔ dɔ ɖena fu nɛ. Wobe amea le si be edza gblẽ, edza ƒu du, ela ɖe awu ƒu gbe alo tagbɔ dɔ le fu ɖem nɛ eye pɔɖa ya wɔna. Vɔ ne eva kpɔ ma me ye egoa katã me dza kɔ na wò lo. Aha, ta dɔ ko wɔna ema. Ne edɔ ke ya wɔna eya ye wɔna, eya ye wɔna Efia be, efia be menye amea ɖo no ge zã. Ɛ o ne va ko Atike yi wònyea? Enu ge. Enu ge. Nenye be nènɔ ma, wò susu me nadze akɔ anyi. Ame aɖewoa tamebubu wɔnɛ be abe ɖe wodzina be yewoaflu tɔŋgbi ene. Ame aɖewoa ame aɖe koe wu wo nanewo. Nenye be nenem ƒe ame ma powder ya zãm hã. Oh, simple. Evɔ ekpa ema. Wow. Very powerful. Eya, eya nye fibroid. Ne fibroid le adɔme nɔ esi o, ele ƒodo me nɔ afi sia afi ko wole o. Eya ne egbe le nu ŋkɔ, le yi ke wolea ne egbe zã ŋkɔ, me go ya ɖeka xɔ ge ɖe le yɔ lo. Ga ne egbe va, mi gbe gɔe nɔ eye egbe sɔe va le nu ŋkɔ la kpɔ be fibroid wa ye ŋutɔ buna le ƒodoa se esrena keke eʋu kɔ wonyi ta esrena, esrena keke la trɔ zu ʋu si ko la do le ŋuti ko ekpa ema. Fibroid wa ya bu zi eya kpa ema. Nukpɔla se nya ya gɔme nyuie, egbɔgblɔm no be eya fibroid ƒe dɔ koŋue wòdana. Eɖu fibroid dzi ale gbegbe. Vɔ ne evaa, mefia be nugoea me wòle wokɔkɔ ge na wò. Se nya ya nyuie. Ne evaa, nɔnɔme yi ye ŋutɔ wɔ ge ɖo no, nàyi ava zã eye wòakpe ɖe ŋuwòa yi wɔ gɔ la no. Ta fibroid ƒe atike ele mía gbɔ. Tagbɔgbegblẽtɔwo, taflatse, ame yiwo ke susu me ɖea fu na, susu me xɔ dzo na, taflatse ewɔna mía katã. Eɖo yewo tame bu ke ʋu ke ke wò susu me naxɔ dzo. Wò hã tɔwò le afia. Dɔmi aɖe le mía gbɔ. Eya dɔmia ye serum ointment. Eye ni dɔmia atike gbãtɔ amasi gãtɔ ke me ɖe to le 2009 na 2009 2009 ye nya amasi gbãtɔ ke me ɖe to tame geɖe dzesi na. Eya ye be dɔ. Nyitsɔ mebia biabia ɖe be ye ka yi alo eƒe nenie ya Mawu ɖe nɔnɔme ya fia o ale be eyo ŋkeke aɖe na mí. Ena menya be yemese yemeɖo to biabia nyui o. Ta eyi negava date yɔm na amea, madzi be míawɔ correction ma kple susu be nukpɔlawo woate ŋu ase nua gɔme nyuie. Ok, gbã ye be medze dɔa gɔme so ɖevi ɖevi amewo dze sim so ɖevi ɖevia wonya ame ke menyi. Le Togoa? Ɛɛ, ye wɔn wonya ame ke menyi elabe fi ma ko menɔ si ta ame sia ame nya. Eye hafi madze amasi wɔwɔ gɔme ŋutɔa 2009, 2009 eye mo dze amasi wɔwɔ gɔme. Ye amasi nye gbãtɔa ye. Ye nye dɔmia. Eya ame geɖe ɖi na be ɖase a eya ne lãme le vo. Ee bimpo ekɔ ɖe ŋuti wa butɔ ekɔ ɖe ŋuti wa. Ee so ŋke le wɔ ɖe fu na agbaze me be ŋkawo ne wogbe zẽ ne kɔa fast. Etɔ. Ekpa ya eya eya eye hu agboa ne nu kpɔtɔe amasi kpɔtɔe katã. Eya wɔna dɔ ŋutɔ powerful. Ne wova va xɔe mu le ga xɔ tsi ɖe kpe dzi o ne wova kɔa eva ka asi o. Evɔ funu fa. Eye míabe gbɔgbɔme ƒe nuwo le míawo katã ma amasiwo katã mi fɔ va mɔa dzi. Míava fɔ va emɔa dzi la ɖɔ. Ta gbɔgbɔme ƒe amasiwo le ko nye azeglo, ko nye power spiritual powder wole enuwo le zã. Ta ne wova ne míakpɔ ɖeke míakpe ɖe ŋuti o. One on one míado go. Nukpɔlawo edɔ mia hã ƒe enya ya ku ɖe ŋua ye nye ya ɖeko le ɖeko le kploelie le lotue le zãtue. Dɔ mia ƒe nya gblɔm míele ye nye yi. Yi gblɔm wòle be enye ɖaseɖiɖi ƒe ami. Ame yiwo lãme vena, ame yiwo alie vena, ame yiwo ke eto woƒe lãmewo tɔa dzo, ame yiwo ke sa veve le woƒe kpeƒekpeƒewoa, edɔ mia ye nye ya. Ta nenye be nèse mía ŋkɔ ye nèkpɔ mí le TV-a dzi alo nèkpɔ mí le social media, Facebook loo alo fi sia fi ke nènya kpɔ mí lea, dze agbagba ne nàyɔ. Nànya be amea xɔxɔ ge nɔ. Menye dɔmi koe nye dɔmi o. Dɔmi yi ke wozã magbe yiwo nye dɔyɔ magbewoa, ekɔ ɖa yewoawoe nye yewo. Dze agbagba ne wò hã na wò hã wò asi nakee. Ne menye nya ɖeke, nya ɖeke, nya ɖeke, nya ɖeke o hã, na dɔmia nenɔ xɔme nɔ. Ɖe evi ƒe dzoxɔxɔ ta. Ɖe wò ŋutɔ dɔ yi wɔm míele. Megblɔ nɛ ɣesiaɣi be Afrika dɔ sesẽ míewɔna. Ye míawɔ nu, nu sesẽ míewɔna ta. Ɣesiaɣi adze be mía, mía protect mía ɖokui be mímagava tsi teƒe ɖeka o. Míwo ŋutɔwoe ɖana nona ta meganye teƒe ɖeka tsila o. Zã mía. Enyo, Prophet, eh, ewɔ nam be míele enufiafia ƒe game kokoko. Le yi me nèƒo nu tso azãgbewo ŋu, ɖewomahi ame aɖe adi be yeabia biabia aɖe ku ɖe azãgbewo ŋu alo yedi be yeado go yeanɔ anyi kpli wò. Emɔ kawo dzie wòhiã be nenem ƒe ame ma nato? Ẽ, o, ne edzi be, ne ame ɖe di be yeakpɔ nusuwo, nyɔnuwo, ɖeviwo, amegãxowo, afi sia afi ko wòle dzi be yeado go ku nye ŋutɔ wɔna wɔnu ko. Ke ate ŋu akpɔm le ho. Ate ŋu akpɔm le ho blaɖagbe alo akpɔm. Ehoa, afi kee nenem ƒe ame ma ate ŋu ado go le? Ela akpɔm le Dave, ekpɔa ɖo ho Dave Junction kɔ. Ne gbegblɔ be le Dave Junction kpɔa, evɔ wola kɔe va. Wola kɔe va, ne wogbe kɔe va, ne gbe yɔ nɔmba ko míanɛ mɔtata ko wòage ɖe mía dzi. Eya ye wa. Va. Dave Junction le ho. Le ho. Dave Junction. Blaɖa, blaɖagbe. Blaɖagbewo le Dave Junction le ho. Ne evava ga nɔmba ya yɔ nɔmba woafia wo mɔ. Ne wofia wo mɔ kɔ, wo mɔ ta ge ne wona zodzi ʋu ava do goe. Eho kple eƒe golɔguiwo, mia mewo le kpando, xɔxɔe kple teƒe mawo katã. Mido go Prophet Foli le Dave Junction. Eye ma. Ale be nàzɔ ɖe nɔmba ya kpɔm nèle edzi. Ne zɔzɔm ɖe nɔmba ma le TV-a dzia, ne zɔzɔm ɖe edzi kɔ evɔ wòasie ka ge. Eye woanya Fifi ame ɖeke ame ɖeke megabubum o. Ɛɛ, eya woanya be Dzora Dzora Dzora. menɔna Swiss FM. Swiss FM ta le ho. Zã me Ok. 8 to 8:30 koa woanɔ nufiafiawo sem. Eye amewo ko gba le Avenɔ TV woakpɔtɔ nɔ le Avenɔ TV le yɔɖa yɔɖa wogbe. Eye woanɔ kpɔ míaƒe nufiafiawo afi sia afi ko wole. Togo me afi sia afi ko wole ame do gbe na ame sia ame. Ame sia ame afi sia afi ko wole ko ame do gbe na ame todzinɔla ɖe sia ɖe. Eye magblɔ be ne wodzi be yeakpɔm Fiɖagbea, Fiɖagbea mu le Tadzebu, Four Junction. Mu le Tadzebu, Four Junction. Fiɖagbewo, Eye wa- Fiɖagbewo míele Tadzebu, Four Junction. Four Junction. Ta le veve ɖe. Ya hã ne va ɖo Tadzebu dua me kɔ, be magava nɔ ame aɖeke biam be yina afi aɖeke. Aɖi yio li ɖe mehiã bena ne yina ɖe niwo tɔŋgbigbea, nava nɔ ame aɖeke biam be meyina ɖe afi, meyina ɖe afi o. Eyi nɔmba nya li kɔ, yɔ nɔmba woafia wò mɔ ale be nàzɔ ɖe nɔmba dzi. Mehiã o. Aɖe yiwo lia nanewo yiwo ke gbe nèyina mehiã be nàgblɔe na ame aɖeke hã o. Ta mehiã be nàva nɔ ame aɖeke biam be meyina ɖe afi o. Alo prof. Me nenemae. Ɛhɛn. Ta. Ne nanewo le eme fia mese gɔme oa, nàte va do go ku vɔa ŋgba yɔ le mɔa dzi be wò nu ɖe ku mefia nu ya ye mese gɔme afia ye o. Nyemete wɔ ge na wò. Ke ne adze agbagba nàva kpɔm alo ado go kum. Ne èyɔm tsã, míakpɔ ɖa be leke míagblɔe. Ne nane le mafia wòa, ke woa ne wɔ nɔnɔme ɖe le eye míaƒo nua wogblɔ ge nɔ eye mído go kɔa, míawɔ nya ma kpɔa nya ma menye problem o. Elabe Simple ne and gbɔ short, ne gbɔ nɔnɔme ya dzidzɔ. wònyea yi koe nye be consultation aɖe li. Yeah. Gake menye ga sugbɔ ɖe ko. Wowɔe be wòanya tsɔ na ame sia ame a pay consultation fee vi aɖe. Vɔa nenye be ɖe míata ok nye nye menya ne ema míade ya ɖe mɔ dzi haɖe ko. Ne amewo yɔa míaƒo nu le kagodo. Gake megaɖi vɔvɔ̃ na wò. Megaɖi vɔvɔ̃ na wò. Prophet, enyo be míe eɖo dze le fiẽa sugbɔ. Le Avenɔ TV-a, míawo míaƒe didi vevie nye be amewo nanɔ lãmesẽ me ɣesiaɣi le Avenɔ TV. Ta eyi negava mía gbɔ gava fie nuwo mí le fiẽa hã, edzi dzɔ mí ye nye kple nye nukpɔlawo adzi dzɔ mí vevie ŋutɔ. Gake menya be nya vevi aɖe le asiwò anye nya kpɔtɔea nàdi be yeama kpli mí eye míaɖu kaklã le gbãtɔ dzi. Ok, medo gbe ne amesiame eye mísɔ wɔna le wo nu fiẽ yia. Eye nuke magblɔ na wɔ enye be, Ɛɛ, menya problem ke ɖo le lo. Srɔ̃ɖe ƒe problem mea, edɔ be problem mea, ee, fibroid ɖe do ƒo na wa. Nye nya o, gbɔgbɔme dɔwo ya, gbɔgbɔwo do na ƒo na, evi madzimadzia, gbɔgbɔwo do na ƒo na zã mea, adɔn ku zã domea. Ye alo wòfɔ fu kɔa, madzidzi o kɔa, efua gblẽ ʋua kɔ le ŋuti wa. Nuka ŋke be nyo? Enye menya ŋke le ɖe fu na wò. Ne wòva, wòva gogom, gbɔgbɔme dɔ, ŋutilãme dɔ, wòva gogoma, wòle dzi protection, wòdzi woa protect o, wòdzi be ya wɔ purification, woaklɔ ŋuti o, wòsɔ aɖe sɔ ɖi ɖe nyɔnu me kpɔ, Alo wosɔ aɖe sɔ tɔ ŋsu be sex kpɔ alo woɖe fu kpɔ woaklɔ ɖi woa le ŋuti wò adze agba gogom. Ne makpe ɖe ŋutiwò eye nu sia nu ava nyuie gome eye woayɔ. Eye magblɔ be ɖe yi ke mísɔ wɔna le wu nua, masɔ nuwuwua tsa de asi na Yehowa. Papa, mísɔ Hafi ŋutikɔkɔe nɛ. hafi nàkɔ nuwuwua akɔ de asia, mele sure be míegbɔna enu fia ge ku ɖe aɖe zazã akɔ nɔ that's oral sex. Nu yiwo mínɔ wɔwɔm kple tɔmɔ mí sa vivi tsɔ ma. Mígbɔna nu ƒo ge tso Ao, mídza va yewo hã fia nu ŋu. ku ɖe eŋuti. Ga, Eya gakea amewo nɔ xo dzigbɔɖi. Ate ayɔ mí agase nu mawo ƒe me kɔkɔ. No, Do mi gbe ɖa ne ayɔ mía mía ayɔ ya. le 0599 76 7281 alo 0595 484062 alo 93 16 57 79. Ok. Eya ye wa. Alo aŋlɔm na le WhatsApp. Nublanuikpɔkpɔ kple amenuveve ke le Kristo ƒe ʋua me. Ne nanyi kple ame sia ame. To na le aƒea me be Amen. Amen, amen, amen. Míaƒe nukpɔlawo, mí eda akpe manyagblɔ ɖe na mi be míekpɔtɔ egale mía gbɔ le Avenɔ TV hena efia hã ƒe wɔnawo. Medzi be ma aɖe me no be nenye be ne mɔ dzi kpɔm fifia, me eɖo dze kple Prophet Foli, Prophet Foli tso Serum Herbal Center. Ale be ye ele mía gbɔ eɖe nanɔ me na mi ku ɖe míaƒe azãgbewo ŋu kple míaƒe ale wòhiã be míanɔ agbe ale kɔ enu nadze dzi na mía yewo ŋue ma wòƒo nu tsoe. Ne nɔmba dzim kɔ nɔmba ye ma le TV-a gɔme. Míeda akpe manyagblɔ ɖe na mi le Avenɔ TV nukpɔlawo ame yiwo katã le social media kpli mía akpe ɖe mi. Wɔwɔ share ne nya kpɔe ko ɖe share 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 ɛɛ ne na share kpli mi kɔa nusianu adze dzi nyuie. Míeda akpe manyagblɔ ɖe na mi ŋkɔnyea ye nye Seth. Enyo nam kɔku tsikata za aza egbe ya me tsɔ enye ku ɖa woko tɔ nye nam nyame ƒoe mesi ɖe avɔ to me na ŋdɔ ge wohã wo tɔ wɔ ŋdɔ me bia amenuveve be ne nɔ anyi kpli mi fisia fi ke mi yia nyo na ne kplɔ mi ɖo me bia be ne le ka ko ne tɔ ɖe asiwò ne le atsi atsi ne tɔ ɖe asiwò ɖeke mega ƒo ya le gbɔ wò Ebenezer Shalom. Ebenezer, woyra wò le afi ke wòlea? Biblia be, Ke gbɔxwe Israelviwo la ɖu Filipsotɔwo dzia, Samuel do gbe ɖa ne Mawu ye wòsa vɔ nɛ. Eye ko woyi ahua dzia, Israelviwo kpɔ dziɖuɖu. Eye Samuel kɔ kpe kɔ ɖi ɖo fima, ye wòŋlɔ ɖe edzi be Ebenezer, ke gɔmee le nyi be kaka sɔ ne fifia Yehowa ɖu dzi na mí. Ahonu ke molo to. Ŋukpe ke le dziwò, ye wòɖi koko na amewo egbea. Afi ɖe kpe ko wòle ye wòle kpɔm. Mawunye neɖu dzi nɔ le afi ke wòle. To nam le aƒea me be, Ebenezer.